Nĩ nzoni mũno kwona Kasolo akumanga mũndũ mũka ũsu. Nake Kasolo angũnĩe simũ ambĩa nĩmũmanzĩe mũsũngũ. Namũkũlya, "Ĩ, wenda mũsũngũ wa mũndũ mũka?" Ambĩa, "Ĩĩ, enda mũsũngũ wa mũndũũme." Namũkũlya, "Are you serious?" Ambĩa, "Yes." Namũkũlya, "Are you Musyoka?" Ambĩa, "Yes." Namũkũlya, "Kĩtumi ũkwenda ũkinda Kativui?" Ambĩa, "Ĩ, enda kwona kana Kativui nĩ mũndũ mũka kana nĩ mũndũũme, kana nĩ mũndũ mũka." Because why, namũkũlya nĩkĩ, ambĩa, "Because Kativui ethĩaa na signs sya kũmwenda." Yaani, Kasolo nĩ Musyoka. In fact, ona ndiũneena ndeto nĩtavĩtw'e nĩ mũndũ. Kasolo mwenyewe wambĩie nĩmũmanzĩe mũndũũme kũu America, na ĩla naleie twambĩĩa kũemanwa. Ĩndĩ kĩndũ kĩla ngũmũtavya Kenya nĩ, Kasolo ambĩie nooka Kenya ngoawa. Nyie ndiũkũlya ĩ ngoawa kana nata, ĩndĩ Kasolo waĩle ũmanya kana nĩ American, na threat ĩsu waisye ũkambũaa wa threat nĩ American. Okay, you're going to pay for it. Ũkoona mwaki. Okay? Ngamba kũripoti kwa American Embassy na Kenya nĩ ila sikũka America syambe kũngamw'a. Ngamba kwasya wĩ threat. Ũndũ ũkumanga mũndũ mũka ũsu, nyie ndwĩsa ũnuma. Nĩwe wambambĩie na wangũnĩa simũ, wambĩa nĩkũmanzĩe mũndũ mũũme wa mũsũngũ aũkindae mũthiti. Okay? Nyie ona ndyakwĩsĩ. Ona ndisĩ nĩwe ũũ. Ona Kasolo ti ĩsyĩtwa yaku. Kasolo nĩ kasĩ ke naku South America. Ona ĩsyĩtwa yĩu wayumisye intanetinĩ. Ngotavya nesa, ĩla asyai maku makusyaie mayakwĩta Kasolo. Mayakwĩta ũu, no kasyĩtwa waumisye vandũ. Tondũ a lot of Kenyans mosaa masyĩtwa makũnena. Kĩndũ kĩngĩ, kwa mbanga ũĩ wa Ngai, mũthiti ĩ, ndeto isu ũkũneena, wona sineenetwe mũndũ wa Ngai. Kĩno kya nyũkwa Satani ĩ, ndeto isu ũneenete, wona sineenetwe mũndũ wa Ngai. Nĩwe ũũ ũkwasya mũndũ mũka akwĩka na akwĩka, na ko ve ũthũku? Aka mombiwe mendane. Mũndũ mũka kũkwony'a ũseo waĩle kũtũngĩa Ngai mũvea, ayambĩka, ombĩka, ombĩka. Kĩno kĩĩka ũkwona newe wĩna mbinũ nene kũkĩla kĩla mũndũ. Mbinũ ĩla nĩ nyie, ngae, ona teka we Kasolo, ũmyenda ngũsũmbe na me mũthiti. Mbinũ ĩla nĩ inyaku akamyona ndalĩ ũmyenda. Mbinũ ĩla nĩ sister waku akamyona ndalĩ ũmenda. Okay, thikĩsya. Mbinũ yakwa yendawa na andũ mengĩ na ngaũka vu ũtũinĩ kwenyu, inyonthe ona asyai, inyonthe, inyonthe, akala monthe me itisi village isu mailĩ ũmenda. Lakini tiwangwasya vailĩ na vailĩ. Wona mũndũũme ũkwambanga, mũndũ mũka ambĩka na ambĩka ũu Musyoka. Aũme Masyoka imo mambanga ũu. Mũndũũme wa ndaĩa, eũthĩa nĩ mũndũ mũka nĩwamwenda, akĩtaa ũkilya na kũmwĩa, "Mwa nĩ mũvea nũndũ wa maũndũ ala ũnambĩkaa, ĩndĩ nyie nĩ na kĩveti." Ayambĩka ũkwasya mũndũ mũka ĩ ng'ombe. Nĩndĩ ng'ombe nĩ nzũku kĩno kĩĩ? Ng'ombe nĩ nzũku. Ng'ombe tisyo twĩsaa, ng'ombe tisyo tũĩmĩaa. Mũndũ ũte ng'ombe nĩ mũseo kaĩ mũthũku? Aĩ mũndũ ĩ ng'ombe. Ng'ombe nĩ nzũku. Ũkũmwĩtaa this and this, anga nguenga. Nĩndĩ nguenga nĩ nzũku. Kasolo, ndeto ila ũneenete vaa syakwa nĩ mũndũ mũjinga, lakini ndwĩ ũtũndũ. Ũsu nĩwe ũĩ wenyu vau. Yu ũsu ũneena nĩwe ũĩ. Ve audio ngũka kumya ya aka. Aka onthe nĩmũtavye atĩĩ, nĩmũtavye nesa pyũ. Nengei Kasolo punishment. Na ninyu ngũmũtavya ũndũ mũũmwĩka. Ĩndĩ Kasolo, kũweta ũndũ mũndũ mũka wakwĩtaa, angambĩka, nambĩka, ũsu nĩ ũtũndũ. Nũkwĩwa mũndũ mũka ũsu weta ũndũ weka, twĩekie maũndũ mengĩ Kasolo. Tũsũmbĩte twasũmba inyaku, nũkwĩwa tũkwasi twasũmba inyaku, tũkasũmba sister syaku. Wewe tũweta ũndũ twaisũmba, twakũsũmba mũthiti. Ithyĩ tũiwetaa maũndũ ala, tũkasya tũiwetaa.